Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík Disembor 2020, roibaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottú aijjar hóboror hissá. Bangladecor muhajir Rohingya refugee camp ottú Rohingyar nojuwan bái boinain ókkol photo competition ot jitte de hítarar mu zubani awaz. Bangladecor hókumote Rohingya ókkolore intizam gorí Bhashan Sorot nigiyé de hítaralla eteraz gorédde duniyattú, yiánor juwab diyé Bangladecor gormentor torfóttu. Aijja binnar thaimor mazé Kutufalong Camp 1, Siyolor girar bar kule bilor mazé maiyafua uggúar lac uggúa faa giyé. Rohingya Refugee Camp 7 or mazé aijja binnar thaimor mazé camp saf suturar safair campaign uggúa goijjé. Aijjar hóboror mutmat. Bangladecor muhajir Rohingya refugee camp ottú Rohingyar youth bái boinain ókkole uggúa photo competition or mazé hissá loil, ar hissá loil de héçe bútottu goto hailla 5 tarikor din Bangladecor thaim 9 baze híbar winner baiccé online ot. Zetará héçe bútore 1 lombor, 2 lombor, 3 lombor doroja ókkol hásil goijjé, hítara beggúlunore tamam Rohingya somajor torfóttu congratulation mubarek. Yá bade añárar RNN Media torfóttu ar héçe bútore hissá loiyé de 2 lomborot foijjé de añárar uggúa RNN Media reporter Mister Muhammad Hussain íbare dawot dir Rohingya somaje buzí fare fán photo competition program goijjé de híbar hálotore buzái dibolla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Muhammad Hussain, añí Kutufalong register camp ot táki. Añí protóme cúkuriya gorír RNN Media team or maincóre, ziyán niki añáre suzuk diyé kissú hotá hoibolla buli Rohingya photo competition or befare. Youth bái boinain, añára 58 zon oncógrohón óiyi photo competition or mazé. Kintú goto háliya añáráre result diyé de 5 tarikor mazé no zonore. Te ér bútore 1 lombor óilde añárar Abu Kalam, zibá Kutufalong register camp ot táke. Toi 2 lombor óiye de íba Muhammad Hussain, óde Kutufalong register camp ot táke. Toi zará photo competition or committee ól asé, ítarare añárar fokkottún házar házar dua ebong añí acá gorí de aró Rohingya activist ól zará asé bibinno decor mazé, ítarare añár fokkottún salam. Añí ítarar hañsé ekkán request gorí de, añárar Rohingya youth ebong bái boinain zará asé, maiyafuain morotfuain, ítarare endilla bibinno zagar mazé oncógrohón goráiyare suzuk subida ókkol dibolla buli añí acá gorí. Añár fokkottún hoó za de, kule zedún Rohingya student ebong youth ól asé bái boinain, ítarare hoó za de añár fokkottún ze zeikka fo, ze laine fo, e laine ze suzuk zeikkattú fo ikka loiyare ham goró decólla buli. Añára nizor decólla buli añárattún ham gorá foribó, oinno kiyé honó ham goríyere añárar decóre mazé añára loi dibo de yián noó. Añárattún ham gorá foribó, añára ze ze dila gorí fai, ze media line ók, photography line ók, sikkar line ók, bibinno line zaiyere añárattún ham gorí duniyare dahá foribó. Zendila niki añára fari, añára Rohingya manúic óiyore añára endila ham gorít fari, en hoiyore añára fottí ekzonottún añárattún dahá gán ucit. Añára goríbum buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beci beci cúkuriya añárar Mister Muhammad Hussain bái, yá bade añárar dawot dir Mister Abul Kalam bái, ze bái 1 nombor doroja hásil goijjé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Abul Kalam, añí Kutufalong register camp ot táki. Añár bái Abu Azzam RNN news or ham goré. Kúbe dua gorír, tará ze añárar news ún publish goríbo, sára pitibir maincé dekíbo, añárar zedún Rohingya maa boinain asé, ítara dekíbo, yíanor mazé dekíbo de, yíanor mazé bekkúnore cúkuriya, bekkúne saibo de, yíanor mazé ítara, añár fokkóttu ítara loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fottóm Bangladecór sórkarke welcome zanaiyum. Añáráre bibinno ham goríbolla, bibinno Bangladecór ainor bútore táki, Bangladecór altaiye añára aró kissú lekáfora óite dóri ebong dhaktori cíka, lekáfora cíka, cíkka, dhaktori, bibinno elóm ókkol hásil goríbolla añáráre cúzuk dibo bóli, yián añí Bangladecór frodán montiri Ma Hásinattu añí acá gorír, Bangladecór frodán montiri Ma Hásinaye añáráre aró ki dibo, cúzuk dibo, fotografi goríbolla, cíkka. Ek nomboror mazé zará foto kompidicon goijjé, hítararé añár fokkóttu welkam. Tará bekkúnoré dóinnobad ebong tará bekkúnoré cúkuriya zanair. Hítara ze aijja foto kompidicon nogoittó, añára zitiyó nofaittám, añára foto kompidhiconor ruló nobuzitám, sistemó nobuzitám. Acá gorí tará sámme ze aró endilla goríbolla bicí añár torfóttu onuród. Toi foto kompidhicon óilde añára aijja bigoto 6 mac age añára foto kompidhicon estart goijjí, estart gorónor fore añára 6 mac foijjon sóbi tullí. Sóbi tulónor fore añára sóbi zoma diyí. Zoma diyóre sóbi híinoré ítara selekt goijjé. Ei foto kompidhiconor komitir bútottu tará foto selekt goijjé, hon hon kethagori, hon hon fast foriskar, sekend foriskar faibo, iín loiyóre hotábattára hoiyé. Hoi baade goto hailla 5 tarík Disemboror, 5 tarík, Bangladecór 9ta baze ítara Facebook Live or mazé diklear goijjé. Hás gorí añí uggúa sirise 2 nombor faiyí, ar uggúa Rohingya coronavirus life or uore 1 nombor foriskar faiyí. Mazé sóbi tula ziníccán kúbi, kúbi, kúbi dorkar. Dorkar de yían keéne bóli hoilé, ekkán sóbiye házar gún, házar gún ki de, maana de, ebong házar dhoilla maani bair gorit fare sóbiye. Añára Rohingyattu héndilla hás goríya manúic no accíl bóli añára eto fisóni. Añí yían Rohingyar bútore midiya ebong fotografar manúice no sinto, añára ki, añára uggúa zati, añára zatir bútore en buletor moto manúic asé de yían forisoy no faito. Kintu foto kompidhicon gorónor fore sára pitibir maincé zane de Rohingyar bútore buletor moto fuain toiyar óiye de yían Rohingyar maye. Ji, beci beci cúkuriya, jazakallah khair, añárar Mistar Abul Kalam bái, añárar Mistar Muhammad Hussein, onorare Allaye aró toufik douk, koumi hékmot goríbolla, koumi hékmot goríyore duniyar mazé nam rocon goríbolla. Bangladecór hókumotor intizam mutabek 16-17 ore Rohingya ókkolore Bangladecór rifuji kemottu Bacon Sorot tenefsar goijjé de híyanor mazé duniyar intarnecenal midiya óti ar human rait UN lóti loi insani hókkor dhai ókkol, ziíne Rohingya rifuji ókkolore saásita goré, hítara razi nái de tonkit óiye de híyanor uore Bangladecór foren ministrittú juab diyé de, ze Rohingya ókkolore Bacon Sorot zaga lari diyé, híyanor uore duniyaye eteraz gorédde, híyanore golot ejenda no banai, golot maani no niyalai, ar Bangladecór gormene gorédde hamor uore báñgi no dibolla hoi aros goijjé. Yá baade aró fúañti fúañti uáno hoiyé de, duniyai thíyaiyé beggúlone miliyaré keéngorí lamba thaim foijjonto Rohingya ókkol wafes Arkanot zai fare, Bormat zai fare, ar Bormar gormen mojbur ó yíanor uore milizuli ham goríbolla aros hísafe Bangladecór foren ministrittú boyan diyé de mutabek zana giyé. Fúañti fúañti uáno hoiyé de ze Rohingya ókkol Bacon Sorot giyé, iín nizor afta kúciye, nizor raziye giyé de hétolla nigiyé de yíanor yó zaher goijjé. Aijja binnar thaim mazé Bangladecór muhajir Rohingya rifuji kemp, Kutufalong kemp uánor siyolor girar bar kule bilor mazé acanokot binna sóoror thaimor mazé uggúa muruda maiyafuaindor lac maincé lot faiyé, ar eriya híyan Hed Mazi Ali Husenor eriya, ar lac ehón foijjonto sini no fare hon zagat de híyan. Yá baade Bangladecór gormenor torfóttu fulic ókkol zaiyaré saásita gorér. Ar ehón foijjonto sini no fare íba maiyafua hon kemor ar haró, ar yá baade mamela ki óiye de yían furafuri aijjó zani no fare de yíano hóbor faa giyé. Bangladecór muhajir Rohingya rifuji kemor mazé saf suturar babote NGO ókkol alok alok torika ókkol loiyaré endilla hékmot ókkol gorér, aró hékmot iínoré muúmikká nizor saf sutura nize yó goríbolla bóliyaré aijja kemp 7 or mazé kempein uggúa goijjé, zeçé alok alok NGO ókkolor torfóttu tará pósthar loiyaré hon sófai hon torikaroré gorá foribóu, ar furan cisoré hoçé féla foribóu, ar rasta fuçá hondila sáf sutura raká foribóu, iínoré póstharot sábaiyaré kempein ibár mazé nizoré nize, nizor zagaré nize hondila sáf sutura raká foribóu, ar nizor zimma hoddúr asé, ar ziín sáf sutura rakónor mazé hon hon fáida ókkol asé dé, ar hóraf gandá rakíle hon hon gunári ókkol asé dé, iín beggúlunoré kempeinor mazé buzáiyo der, ar póstharor mazé yó iín torikaroré hár ekzone buzí faribólla póstharot sábaiyaré dahár, ziyánor mazé hár ekzonottú híssa loon sá, ar nizor héfazot nize zodi nogoré dé óile híanor wajá loi nuksan óde híanor báki honikká noó. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.